إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليمًا كثيرًا. ورضي الله سبحانه وتعالى عن زادات ديننا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم بتقوى الله وطاعته ولزوم أوامره وكثرة مخافته، فإن التقوى شعار المؤمنين ودثار المتقين، ووصية الله تعالى في وفيكم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. أيها الإخوة، نشكر الله تبارك وتعالى أن جمعنا بهذا البيت المبارك، بيت من بيوت الله. Уважаемые братья, в первую очередь я благодарю Всевышнего Аллаха, благодаря которому мы собрались все вместе здесь, в этом доме Всевышнего Аллаха. وبعد أن نشكر الله تعالى نشكر من كان السبب في حضورنا هنا واللقاء بهذه النخبة المباركة من المصلين، وهو حضرة الشيخ يوسف حضرة جزاه الله خيرا. Несомненно, после того, как мы возблагодарили Всевышнего Аллаха, конечно, надо же отдать благодарность должную Юсуф Хазрату, который стал причиной нашего приезда сюда. Мы прибыли сюда по его приглашению, и поэтому выступаем перед вами. فقد كان لنا لقاء للمحتسبين في الإدارة الدينية في قازان، والتقينا هناك ودعاني إلى الحضور إلى هذا المسجد المبارك وهذه الجماعة المباركة. Когда у нас проходила встреча в городе Казани, встреча имамов мухтасибов Республики Татарстан, как раз там я имел счастье познакомиться с Юсуф Хазратом, который пригласил меня в эту благословенную мечеть. ونحن في بلادنا بلاد العرب نسمع عن المسلمين الموجودين هنا في تترستان كثيرا. Даже мы, когда жили в своих арабских странах, всегда мы слышали об этой стране, о Татарстане, и что здесь очень много мусульман. ونفرح حين نرى المسلمين في هذه البلاد قد ثبتوا على دينهم وإسلامهم وعقيدتهم بعد أن مرت بهم فترة مظلمة دامت أكثر من 70 سنة. И теперь, когда я сюда приехал, я рад увидеть, что все мусульмане Татарстана строго придерживаются всех заветов религии, шариата, акиды, несмотря на то, что был долгий период, сложный для религии, более 70 лет. فنحمد الله تعالى أن جعلنا جميعا أخوة في دين الله، إنما المؤمنون إخوة. Возблагодарим Всевышнего Аллаха, который сделал нас всех братьями в религии, потому что в Коране Всевышний сказал: «Воистину все верующие люди братья». وأخوة الدين أمتن وأقوى من أخوة النسب في الدنيا وفي الآخرة. Религиозное братство намного сильнее братства кровного и намного сильнее в обоих мирах, как в этом мире, так и в мире грядущем.
ففي زمن النبي صلى الله عليه وسلم هناك من أقاربه وأعمامه من بقي كافرا في النار يخلد، كما حدث لأبي لهب الذي ذمه الله في القرآن. Даже у нашего пророка, алейхиссаляту вассалям, были родственники, которые оставались, будучи, когда он уже был пророком, неверными. Об этом даже упоминается в Коране его дядя Абу Лахаб. لكن هناك من ارتبط بهذا الدين وبهذا النبي وهو ليس من قبيلة ولا عائلة النبي، كبلال الحبشي من الحبشة، وصهيب من الروم، وسلمان من بلاد فارس. هؤلاء بشرهم النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة لأنهم ارتبطوا بأخوة الإيمان. И наш пророк объединил все народы и племена, несмотря на то, что они были из разных краев, из разных народов, как Сальман аль-Фариси, который был персом, как Сухайб, который был из Византии, как Беляль, который был из Эфиопии. И благодаря религиозному братству они все объединились и стали братьями. لذلك جاء الإسلام وساوى بين الناس وجعل التفاضل بينهم بالتقوى إن أكرمكم عند الله أتقاكم. И когда пришел ислам, он уравнял все народы перед Всевышним Аллахом, несмотря на их расу. И в Коране Аллах сказал, что самый достойный перед Всевышним Аллахом, наиболее богобоязненный, и только люди различаются перед Всевышним Аллахом по своей богобоязненности. ويقول عليه الصلاة والسلام في الحديث النبوي: لا فضل لعربي على عجمي إلا بالتقوى. И в своем хадисе посланник Аллаха так и сказал: у араба нет превосходства над неарабом, кроме как только по богобоязненности. فكلما اتقى الله الإنسان زاد قربا من الله وأفضلية على غيره. И всякий раз, когда богобоязненность человека, его вера укрепляется, тем самым он становится ближе и лучше перед Всевышним Аллахом. وكلما عصى الله وابتعد عن الله فهو لا يعدل عند الله شيئا إنما أعد الله له عذابا أليما. И всякий раз, когда совершает человек прегрешение, тем самым он отдаляется от Всевышнего Аллаха, и за это Аллах уготовит ему мучительное наказание. فأنتم في هذه البلاد الطيبة المباركة قد أنعم الله عليكم بهذا الدين الذي دخل إليكم وقبلتموه قبل أكثر من 1000 سنة. И благодаря Всевышнему Аллаху вы, проживая в этой стране, благодаря вашим предкам, приняли ислам более 1000 лет назад и сохраняете эту религию. وهذه نعمة كبيرة تفوق نعمة المال ونعمة الجاه ونعمة الولد. И эта милость Всевышнего Аллаха, милость религии, она превосходит все остальные милости, богатство, детей и все остальные мирские благодеяния. لأن الإيمان والعمل الصالح هو الذي يتبع الميت إلى قبره وإلى الآخرة. Ибо только вера и богоугодные поступки человека сопровождают его после его смерти до самой могилы. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: يتبع الميت إلى قبره 3 أشياء. Ибо в хадисе пророк сказал, что за покойником последуют только 3 вещи. يتبعه أهله وماله وعمله. Последуют за покойным его родственники, семейство, последует за ним его имущество и последуют за ним его добрые деяния. فإذا دفن وأصبح في قبره رجع 2 من 3 وبقي معه في قبره 1. И когда предадут его земле и закопают его тело, то 2 вернутся, семья и богатство его вернется, и останется с ним только одно. يرجع الأهل والمال ويبقى معه العمل. Вернутся семейство и богатство, и останутся с ним в могиле только его добрые деяния.
فإن كان عمله صالحا فالقبر يجعله الله له روضة، يعني بستانا كبيرا، روضة من رياض الجنة، وليس كما نراه متر في مترين. И если у человека были добрые деяния, то Аллах обратит его в могилу, в прекрасный сад, который не измеряется, как мирские сады, метрами и аршинами. وإذا مات على الضلال والفسق والفجور ولم يتب فالقبر يكون حفرة من حفر النيران عليه. Если же человек умер в заблуждении, в прегрешении, то Аллах Всевышний обратит его в могилу, в адскую яму. الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم كرم الإنسان مهما كان دينه أو لونه أو لسانه. И поэтому Всевышний Аллах в Коране превозносит человека, несмотря на его язык, несмотря на его цвет кожи или расу. فقال في القرآن ولقد كرمنا بني آدم، لم يقل كرمنا المسلمين أو المؤمنين أو المتقين، قال ولقد كرمنا بني آدم، آية عامة. И в Коране Аллах сказал, что мы превознесли человека. Не говорится превознесли мусульман или какую-то отдельную нацию, а вообще человека, всех людей. لكن الله تعالى لم يترك بني آدم كما ترك الحيوانات بدون أديان. И поэтому Всевышний Аллах не оставил людей без руководства, подобно тому, как оставлены животные, твари. وإنما أرسل رسلا وأنبياء إلى البشرية حتى يعلمونهم كيف يعبدون الله. И Всевышний Аллах всегда посылал человечеству пророков и посланников, чтобы они обучали людей, как должно поклоняться Всевышнему Аллаху. والبشرية منذ أول يوم من نشأتها كان هناك أنبياء ورسل يعلمون ابتداء بأبينا آدم وانتهاء بمحمد صلى الله عليه وسلم. И человечество с самого начала своего возникновения всегда сопровождалось и велось пророками и посланниками, начиная от праотца нашего Адама, алейхиссалям, и заканчивая нашим пророком последним Мухаммадом, алейхиссалату вассалям. وأنزل على بعض الرسل كتبا سماوية جعلها الله دستورا ومنهجا للبشرية يسيرون عليها. Некоторым посланникам Всевышний Аллах низводил Писания небесные, которые служили законом конституцией для людей. فأنزل الزبور على داود. Забур был ниспослан Давуду. وأنزل التوراة على موسى. Талмуд Моисею. وأنزل الإنجيل على عيسى. Евангелие Иисусу. وأنزل القرآن على محمد صلى الله عليه وسلم. И Коран Мухаммаду, алейхиссалату вассалям. وهناك صحف لا تسمى كتابا على شكل أوراق. Были также свитки, которые не назывались Писанием, أنزلها الله على بعض أنبيائه, которые не спосылались некоторым пророкам. فيها تعليمات للبشرية كيف يعبدون الله. Также там были сведения и поучения, наставления, как поклоняться Всевышнему Аллаху. وهذه الصحف أشار الله إليها بقوله إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Об этих свитках говорит Всевышний Аллах, что воистину это предписано в первых свитках Моисея и Ибрагима. فكان كل نبي يأتي بدين من الله تعالى. И каждый пророк приходил с религией от Всевышнего Аллаха. وإذا مات النبي توقف العمل بدينه وينتقل الناس إلى دين آخر يأتي به نبي آخر. И когда умирал один пророк, то люди начинали, на этом его религия прекращалась, и люди начинали следовать и соблюдать шариат и религию другого, следующего пророка. إلى أن جاء رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم بدين الإسلام
فكان خاتم الأنبياء يعني لا نبي بعده. Кроме нашего пророка, алейхиссалату вассалям, который пришел к нам с религией ислам, и после него уже никакого пророка не будет, потому что он является печатью всех пророков и посланников. ودينه الإسلام لا دين بعده. И его религия, ислам, больше никакой другой религии не будет. وكتابه القرآن لا كتاب بعده. И его писание, Коран, после нее тоже никакого писания больше не будет. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتم الرسل ودينه خاتم الأديان وكتابه خاتم الكتب. И поэтому, так как он сам является пророк Мухаммад печатью всех пророков и посланников, его религия является печатью всех религий, и его писание Коран является печатью всех остальных писаний. لكن المسلم لا يجوز عليه أن ينكر الإيمان برسل الله وكتبه، إنما يجب عليه أن يؤمن بهم. Но мусульманину нельзя не веровать в других пророков и другие писания. Он обязан веровать во всех пророков и во все писания. لأن الإيمان له أركان. Потому что у веры есть столпы. أن تؤمن بالله. Первое — веровать во Всевышнего Аллаха, وملائكته. во всех Его ангелов, وكتبه. во все писания Его. وهنا جمع لم يقل وكتابه، كتبه يعني التي أنزلها الله قبل القرآن. И здесь упоминается не единственная книга, а книги, то есть все книги, писания, которые были ниспосланы до Корана. ورسله أيضا جمع يعني نؤمن بالرسل الذين سبقوا النبي صلى الله عليه وسلم. И также упоминаются пророки, посланники во множественном числе. Не говорится один посланник, а все пророки и посланники, которые были до Мухаммада, алейхиссалату вассалям. ومن أنكر الإيمان بكتب من كتب السماء أو برسول أرسله الله قبل محمد فإيمانه ناقص ولا يكون كاملا. И если человек не верует хотя бы в одно писание предыдущее, или хотя бы в одного посланника Божьего, то его вера будет уже неполноценной. لكن المسلم مأمور بأن لا يعمل إلا بالقرآن وبدين الإسلام. Мусульманину велено вести свою жизнь и в соответствии с Кораном и с сунной пророка. السبب في ذلك أن القرآن ودين الإسلام جمع ما في الأديان السابقة وزاد عليها. Ибо Коран и религия Ислам впитали в себя все предыдущие религии. فأنت حين تقتدي بالقرآن وتعمل بالإسلام كأنك عملت بكل الأديان السابقة. И если человек придерживается Корана и постановлений шариата ислама, то он как бы соблюдает все предыдущие религии и писания. وحين تقرأ القرآن كأنك آمنت وقرأت كل الكتب السماوية السابقة. И когда ты читаешь Коран, ты как будто бы читаешь все предыдущие писания, которые были прежде и содержатся в Коране. والسبب أن الإسلام آخر الأديان أن الإسلام في قواعده وأحكامه ونصوصه جاء صالحا لكل زمان ومكان إلى أن تقوم القيامة. И причина в том, что ислам является последней Божьей религией на земле, потому что ислам содержит в себе такие каноны, постулаты и тексты, которые подойдут на все времена до конца этого мира. فالإسلام جاء بتشريعات تحافظ على العقل البشري. В исламе есть предписания, которые оберегают разум человека. لذلك حرم الخمر لأنه يزيل العقل الذي هو نعمة الله على الإنسان. И поэтому запретом является употребление спиртных напитков, которые лишают человека разума. Разум является милостью Всевышнего Аллаха. فالحفاظ على العقل الذي جاء به الإسلام لا أحد ينكره إلى أن تنتهي هذه الدنيا. И поэтому о том, что необходимо оберегать разум человека, никто не может этого отрицать, и это будет законодательно сохраняться до конца этого мира. وجاء الإسلام يحافظ على النفوس البشرية. И также ислам оберегает жизнь человека. فحرم قتل النفس. И поэтому ислам запрещает убийство человека.
وحرم إراقة دماء البشر Поэтому ислам запрещает проливать кровь человеческую. إلا في حالة الاعتداء إذا اعتدى عليك أحد فمن حقك أن تدافع عن نفسك. Кроме тех случаев, когда на нас кто-либо нападает, и человек вынужден, защищая себя, сберегать свою жизнь. فالنفس البشرية هي بنيان الله. И поэтому человек является строением, творением Всевышнего Аллаха. فإذا أقدم إنسان على قتل النفس فكأنما أقدم على هدم بنيان الله. И поэтому, когда другой человек старается убить другого человека, как бы тем самым он разрушает строение творения Всевышнего Аллаха. لذلك جاء القرآن يشدد على القتل بأن من قتل نفسا واحدة كأنما قتل الناس جميعا. И поэтому ислам строго-настрого запрещает убийство других людей и уподобляет убийство одного человека, равняется такому греху, как будто бы человек убил все человечество. ومن أحيا نفسا واحدة فكأنما أحيا الناس جميعا. А кто спас одного человека, приравнивается тому, как будто бы он спас все человечество. بل الإسلام حافظ على حياة الحيوانات أيضا. Несмотря на это, ислам даже сохраняет и оберегает жизнь животных. يخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن امرأة دخلت النار. И рассказывает нам пророк о женщине, которая попала в ад. وسبب دخولها النار أنها حبست هرة لا أطعمتها ولا تركتها تفتش عن الطعام إلى أن ماتت فأدخل الله النار هذه المرأة. А причиной, по которой эта женщина попала в ад, потому что у нее была кошка, которую она не отпускала и не кормила, держа на привязи, и эта кошка умерла голодной смертью. Из-за этого одной кошки эта женщина попала в ад. ويخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن امرأة كانت بغية أي زانية تقع في الإثم. И также пророк рассказывает о другой женщине, которая была прелюбодейкой, грешницей. رأت كلبا يلهث من العطش. И эта женщина увидела собаку, которая умирала от жажды. وبجانبه بئر فيه ماء لا يستطيع الكلب أن ينزل إليه ليشرب الماء. Эта собака находилась рядом с колодцем. Конечно, она не могла, собака, туда спуститься, в этот колодец, набрать воды. فماذا فعلت هذه المرأة الفاجرة الفاسقة؟ نزعت خفها أي حذاءها ونزلت إلى البئر وملأته ماء فشرب الكلب سقته من ماء البئر فأدخلها الله الجنة مع أنها فاسقة. Что же, как поступила эта грешная женщина? Она сняла свой сапог, спустилась в этот колодец, набрала туда воды и напоила, спасла эту собаку. И из-за этой собаки Аллах простил ее и ввел в рай. هكذا احترم الإسلام الإنسان واحترم الحيوان. И таким образом ислам оберегает как человека, так и животных. وكذلك جاء الإسلام ليحافظ على الأموال. И также, конечно же, ислам оберегает имущество людей. فحرم السرقة. Запрещает воровство. وجعل عليها عقوبة. За это назначено наказание. وحرم غصب أموال الناس أن يأخذها بغير حق. Присваивание имущества других людей. فالحفاظ على المال هي ضرورة للبشرية إلى أن تنتهي الدنيا. Необходимость оберегания имущества людей будет эта необходимость до конца этого мира. كذلك جاء الإسلام ليحافظ على الأعراض وحفظ الأنساب. И также ислам оберегает родство человека, его потомство. لذلك حرم الزنا وأي علاقة غير مشروعة بين الرجل والمرأة. И поэтому ислам запрещает прелюбодеяние и все взаимоотношения, неразрешенные с точки зрения шариата, между мужчиной и женщиной. وإنما وضع عقدا مقدسا يربط بين الرجل والمرأة منه يتناسلون وتكثر البشرية. И поэтому ислам предписал священный обряд бракосочетания, благодаря которому люди будут плодиться и размножаться. إذن أيها الإخوة قوانين الإسلام
صالحة لكل زمان ومكان. И поэтому вы видите, уважаемые братья, что все постулаты ислама, они необходимы и будут действенны до конца этого мира. لكن الإسلام يعرض قوانينه على الناس ولا يكرههم على الدخول قسرا في دين الإسلام. Но ислам всего лишь показывает эти свои постулаты, но никого насильно не принуждает их принимать. فمن اقتنع بالإسلام يدخل فيه رغبة من عنده. И тот человек, который принимает ислам, принимает его по собственной воле. ومن لم يقتنع لا يجبر على الدخول في الإسلام. А кто не принимает ислама, никто не может его насильно заставить принять ислам. لأن الله قال لا إكراه في الدين. Ибо Всевышний Аллах сказал, нет принуждения в религии. قد تبين الرشد من الغي يعني تبين الصحيح من الخطأ والإنسان هو يختار. Ибо прояснилась уже разница между правдой и ложью, и человек сам выбирает себе путь, или праведный, или ложный. الله تبارك وتعالى قسم المخلوقات الحية إلى 4 أقسام. Всевышний Аллах поделил всех живых на 4 категории. أولا الملائكة. Первое – это ангелы. ثانيا الإنسان. Второе – это люди, ويعبر عنه بالإنس. которые называются людьми. ثالثا الجن. Третье – это джинны, демоны. وهم خلق لا نراهم فالله سبحانه وتعالى خلقهم إلى جانب الإنسان. Это те творения Всевышнего Аллаха, которые нам не видны, но которых Аллах сотворил, и они живут рядом с нами. والنوع الرابع الحيوانات. Четвертая категория – это животные. أما الملائكة فقد خلقها الله تعالى لخدمة الإنسان. Ангелы, сотворил их Всевышний Аллах, чтобы они служили людям. فالملائكة كثيرون جدا. Ангелов очень много. أنت وحدك أيها الإنسان فيك ومعك أكثر من ملك. И вокруг каждого человека находится множество ангелов. ملك على عينك وملك على أذنك وملك على فمك. Над зрением, над слухом, над каждым органом человеческого тела есть свой ангел. وملك يسجل سيئاتك وملك يسجل حسناتك. Ангел, который записывает добрые деяния, ангел, который записывает прегрешения. والملائكة غير مكلفة بدعوة الرسل لأنهم يتلقون الأوامر من الله تعالى مباشرة. Ангелам не предписано следовать каким-либо пророкам, потому что они напрямую подчиняются Всевышнему Аллаху. وهؤلاء الملائكة أجسام نورانية من نور. Ангелы сотворены из света. ركب الله فيها العقل فقد تعقل. И сотворил им Всевышний Аллах разум. Они разумные. لا تأكل ولا تشرب ولا تتزوج. Но они не едят, не пьют и не заключают браков. فإذا الملائكة غير مكلفة باتباع الرسل لأن أوامرها تصدر مباشرة من الله تعالى. И поэтому нет на них возложено обязанности следовать пророкам, потому что они подчиняются и выполняют повеления Всевышнего Аллаха напрямую. والقرآن وصفهم عباد مكرمون لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. И Аллах Всевышний описывает и в Коране, что они благородные рабы Всевышнего Аллаха, выполняют тут же все, что Он им велит. أما النوع الثاني من المخلوقات فهي الحيوانات. Вторая категория из творений Всевышнего Аллаха – это животные. هذه الحيوانات لم يكن فيها عقل. У них нет разума. وإنما هي تأكل وتشرب وتتزاوج. Они только едят, пьют и размножаются. بفطرة وغريزة أودعها الله في الحيوانات. У них только есть свои животные инстинкты, которые заложены Всевышним Аллахом. ولأن الحيوانات لا تملك عقلا فهي غير مكلفة بالأديان. И так как у них нету разума,
также им не является обязанностью исповедовать какую-либо религию. أما الإنسان والجن فقد ركب الله فيهم العقل. Но люди и джинны, Аллах Субхану ва Тааля даровал им разум وأمرهم بالأديان и велел им следовать религиям, وجعلهم مكلفين باتباع الأوامر واجتناب المناهي. и сделал их обязанностью выполнять предписания Всевышнего и остерегаться его запретов. فالإنسان خلقه الله من تراب Человека Всевышний Аллах сотворил из земли. وخلق آدم من تراب Адама Аллах сотворил из земли, وخلق حواء من آدم а супругу его Еву сотворил из его ребра. فنحن جميعا من نفس واحدة. И поэтому мы все происходим от одного человека. ولو تباعدت ديارنا واختلفت ألسنتنا وألواننا فأبونا واحد وهو آدم. Несмотря на то, что мы проживаем в разных странах, что у нас разный цвет кожи и разные языки, праотец наш один, это Адам. وأمنا واحدة وهي حواء. Праматерь наша тоже одна, это Ева. فهذا العقل الموجود في الإنسان عليه أن يميز بين الخير والشر. И благодаря разуму человек должен различать благое от дурного. وبين ما يضر وما ينفع. Между тем, что вредно для него, плохо, и то, что полезно. وهكذا الجن أمرهم الله بدعوة الرسل. И также джиннам Аллах велел следовать пророкам. فهناك جن مسلم وهناك جن غير مسلم. И среди джиннов также есть те, которые являются мусульманами, и те, которые являются не мусульманами. لكنهم لم يخلقوا من تراب وإنما خلق الجن من نار. Но они, в отличие от людей, сотворены не из земли, а сотворены из чистого огня. لكن الله أودعهم العقول يفكرون بها. Но Аллах также даровал им разум, благодаря которым они могут размышлять. فالإنسان إذا استعمل عقله بالخير فإنه سيفوز يوم القيامة بالجنة. И тот человек, который использует свой разум во благо, он получит вознаграждение рая в судный день. وإذا استعمل عقله بالشر فإنه سيكون خاسرا في الدنيا والآخرة. Тот же человек, который использует свой разум во зло, конечно же, он потерпит неудачу как в этом мире, так и в ахирате. فندعو الله تعالى أن يجعلنا وإياكم جميعا من أهل الخير والصلاح والتقوى. И мы молим Всевышнего Аллаха, чтобы Он сделал нас и вас из людей, которые являются благородными и благочестивыми, разумными. ونسأل الله تعالى أن يجعلنا نعيش الإيمان والأمن في جميع بلادنا. И пускай Аллах Субхану ва Тааля сделает нас, нашу жизнь с верой и безопасностью, где бы мы ни находились. وندعو الله تعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل الجنة الفائزين برضاء الله. И пускай Всевышний Аллах нас и вас сделает из обитателей рая. إنه سميع مجيب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله حق حمده الصلاة والسلام على من لا نبي من بعده. وقال عز من قائل قولا كريما تعظيما لقدر نبينا وتفخيما وتعليما لنا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد. أيها الإخوة، أذكر لكم قصة وقعت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وفيها بشارة لكل مؤمن تقي.
Я, уважаемые братья, хочу вам напомнить историю, которая произошла во времена нашего пророка, алейхиссаляту вассалям. И эта история служит радостной вестью для каждого верующего, богобоязненного человека. كان أحد أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم اسمه ثوبان. Был один из подвижников нашего пророка, алейхиссаляту вассалям, по имени Саубан. كان يحب النبي صلى الله عليه وسلم حبا شديدا. Который очень сильно любил нашего пророка, алейхиссаляту вассалям. وكان لا يفارق النبي في مجالسه ولا في الصلاة معه في المسجد. Который никогда не расставался с пророком, алейхиссаляту вассалям, ни во время его собраний, ни во время молитв. يعني كان من المواظبين على مجلس النبي وعلى الصلاة معه لا يترك لا مجلسا ولا فريضة إلا ويحضرها. Который не оставлял ни одного фарс-намаза, ни одного собрания пророка, алейхиссаляту вассалям, всегда исполнял намазы вместе с ним. وذات يوم لم يأتي إلى المسجد يوم أو يومين ففقده النبي صلى الله عليه وسلم. И однажды он не пришел в мечеть, ни на этот день, ни на следующий день, и пророк потерял его. فسأل عليه الصلاة والسلام أين ثوبان؟ اذهبوا إلى بيته لعله مريض لعله بحاجة. И пророк отправил людей: идите посмотрите, что случилось с Саубаном. Может быть, он заболел, может быть, он в чем-либо нуждается. فذهبوا إلى بيت ثوبان وقالوا رسول الله قالوا له رسول الله يسأل عنك. И люди отправились к его дому и сказали: Саубан, пророк ищет тебя. لماذا انقطعت هذه الأيام ولم تأتي إلى المسجد؟ Почему ты не приходишь столь долгое время в мечеть? فخرج من بيته وجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم. И Саубан вышел из своего дома и отправился и пришел к пророку, алейхиссаляту вассалям. فرآه النبي صلى الله عليه وسلم مصفر الوجه نحيف الجسم وكأنه كان مريضا. И пророк увидел, что у Саубана пожелтело лицо, что он исхудал, у него создавалось впечатление, как будто бы он болен. فقال رسول الله يا ثوبان ماذا بك؟ هل من مرض؟ هل من جوع؟ ماذا بك؟ И пророк спросил: о Саубан, что случилось с тобой? Ты болен, ты голоден, что с тобой произошло? فقال يا رسول الله والله ما بي من مرض ولا وجع ولا جوع. И Саубан ответил: нет, о пророк, нет у меня ни болезни, ни голода, ничего. إذن ما الذي جعلك يا ثوبان هكذا مصفر اللون ضعيف الجسم كأنك كنت مريضا؟ ما الذي جعلك في هذه الحالة؟ По какой же причине, спросил его пророк, ты стал таким с пожелтевшим лицом и исхудавшим телом, как будто бы ты болен? قال يا رسول الله الذي أوصلني إلى هذه الحالة التفكير أفكر. На что Саубан ответил: о посланник Аллаха, то, что сделало меня таким, это долгие размышления. فقال له رسول الله بما تفكر يا ثوبان ماذا تفكر؟ О Саубан, о чем же ты размышлял? Спросил его посланник Аллаха. قال له يا رسول الله أنا في الدنيا لا أستطيع أن أغيب عنك يعني مدة طويلة لا بد أن أراك كل يوم وأصلي معك كل يوم وأجلس معك في مجلسك كل يوم يعني لا أستطيع أن أفارقك كثيرا. На что Саубан ответил: в этом мире я не могу надолго с тобой расстаться, о посланник Аллаха. Каждый день я нуждаюсь в том, чтобы видеть тебя, вместе с тобой исполнять пятикратные молитвы. Не могу надолго тебя бросить и оставить. ثم جلست أفكر إذا أنا مت وذهبت إلى الآخرة كيف أراك. И я начал размышлять: когда я покину этот мир и умру, как же я смогу расстаться с тобой, когда я смогу тебя увидеть? فإذا كنت في النار وأنت في الجنة لا أراك أبدا. Если я попаду в ад, а ты будешь в раю, то, несомненно, я никогда больше тебя не увижу. وإذا أدخلني الله الجنة فمقامي دون مقامك أنت مع الأنبياء وأنا مقامي أقل من مقامك كيف أراك.
Даже если я войду в рай, то моя степень будет намного ниже, чем твоя, потому что ты будешь на возвышенных степенях вместе с пророками. Как я достигну этой степени? فنزل جبريل عليه السلام بالوحي من الله على النبي صلى الله عليه وسلم. И тут же пришел Джибриль с откровением от Всевышнего Аллаха, يبشر ثوبان который радостную весть даровал Саубану ويجيبه على تفكيره и ответил на его тяжелые размышления في آية كلنا نتلوها في القرآن الكريم. в аяте, который каждый из нас этот аят читает. والآية هي ومن يطع الله ورسوله. И аят говорит, что тот человек, который покорен, подчиняется Аллаху и его посланнику, فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. эти люди будут вместе с теми, кого облагодетельствовал Аллах. من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. С пророками, с правдивцами, с мучениками и праведниками. وحسن أولئك رفيقا. И это самое лучшее соседство и близость. هذه بشارة لثوبان أنه يحشر يوم القيامة مع النبي صلى الله عليه وسلم. Это радостная весть для Саубана, что в судный день он будет воскрешен вместе с пророком, алейхиссаляту вассалям. والسبب أنه أطاع الله ورسوله. Причина в том, что он был покорен как Аллаху, так и его посланнику. فنحن اليوم بيننا وبين رسول الله أكثر من 1400 عام. Теперь между нами и между пророком более 1400 лет. هل تكون لنا هذه البشارة التي أنزلها الله لثوبان؟ Касается ли и нас эта радостная весть, которая была низведена Саубану? نعم الآية عامة لكل من يطيع الله ورسوله. Да, действительно, этот аят говорит о всех тех людях, которые покорны Аллаху и его посланнику. لأن النبي صلى الله عليه وسلم عبر عن المسلمين الذين لم يراهم قال هؤلاء إخواني. И пророк говорил о тех мусульманах, которые не видели его, что это наши братья. فالصحابة قالوا يا رسول الله نحن إخوانك. Сподвижники сказали: мы твои братья, о посланник Аллаха. قال لهم لا أنتم أصحابي. Пророк им сказал: нет, вы мои сподвижники. وإخواني الذين يأتون بعدكم آمنوا بي وصدقوني واتبعوني ولم يروني. А мои братья будут те, которые придут после вас, которые не видели меня, но которые уверовали в меня и последовали за мной. فكلكم أيها المسلمون هذه بشارة لكم من رسول الله أنكم إخوان رسول الله صلى الله عليه وسلم. И это, уважаемые братья-мусульмане, радостная весть для каждого из нас, что мы являемся братьями пророка, алейхиссалату вассалям. ومن يكون أخا لرسول الله عليه أن يلتزم بآداب رسول الله. И тот человек, который является братом посланника Аллаха, необходимо соответствовать и следовать по пути посланника Аллаха. فلا يؤذي جارا. Не должен этот человек причинять вреда соседу своему, ولا يؤذي بشرا. не причинять вреда никакому другому человеку, يحافظ على أموال الناس. оберегать имущество других людей, يحافظ على بلده ووطنه الذي يعيش فيه. оберегать и защищать свою родину, в которой он проживает. فحب الوطن من الإيمان. Ибо любовь к отчизне является проявлением веры. هذه هي أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. Это является нравами нашего пророка, алейхиссалату вассалям. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله اتقوا الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاستغفروا الله وتوبوا إليه يغفر لكم ذنوبكم جميعا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.